Saudara-saudari terkasih, kabar sukacita dari Tuhan kita Yesus Kristus harus diwartakan dan disampaikan kepada setiap orang di seluruh penjuru dunia. Tugas perutusan ini tidak hanya menjadi tanggung jawab dari para pastor, suster, tapi menjadi tanggung jawab dari setiap umat beriman, termaksud kita awam. Namun, tugas perutusan ini haruslah dikelola, dimanage dengan baik. Karena itu, mereka harus dipersiapkan lewat pendidikan-pendidikan formal. Para pastor dipersiapkan di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi, dan para awam dipersiapkan di sekolah tinggi pastoral seperti Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura Keuskupan Agung Medan. Di kampus ini, para tenaga awam yang nantinya menjadi penyampai kabar sukacita dipersiapkan untuk menjadi katekis atau menjadi tenaga pastoral di paroki, di komisi-komisi Keuskupan Agung Medan, dan juga di sekolah-sekolah Katolik maupun negeri sebagai guru agama Katolik. Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura mencoba untuk mempersiapkan para kaum muda yang nantinya bersedia menjadi katekis dan guru agama Katolik, baik itu di swasta maupun di negeri. Jika ada niat untuk bergabung, silakan bergabung. Kami sangat berterima kasih dan kami sangat membuka diri. Nanti kalian di sini akan mendapat banyak program untuk mematangkan dan juga untuk meningkatkan kognitif, psikomotorik, dan afektif kalian dalam melayani gereja dan negara. Terima kasih, kami tunggu kedatangan kalian. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulina, kekelengenNa tetap rasa lalap. Ninalah kalak Israel, kekelengenNa tetap rasa lalap. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Kuasa Tuhan erbahanca kita menang. Kuasa Tuhan ergegeh i bas peperangen. La aku mate tapi nggeluh, jenari kuberitaken kai si enggo ilakoken Tuhan. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Batu si iambekken tukang, e me jadi batu pala si la banci lang, e me peraten Tuhan. Tuhu mekelek rejin siakap ngidahsa. Bas wari si sendah Tuhan enggo keke, marilah sirayaken alu meriah. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Biri-biri Paskanta enggo igeleh, e me Kristus jine. Dage sirayakenlah pestanta. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemuliaan man bandu, o Kristus. Erpagi-pagi si lampas, i bas wari Minggu e, asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh i kuburen, idahna pintu kuburen e enggo talang. E maka kiam ia mulihken. Ijumpaina Simon Petrus ras sekalak ajar-ajar si deban, ajar-ajar si ikelengi Jesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kubur nari, janah la ieteh kami ku ja Ia ibabana." E maka minter berkat Petrus ras temanna e ku kuburen. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburen. Itungkirna ku bas kuburen e, janah idahna i je ampar gulungen kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus, terus ia bengket ku bas. idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna pe ampar uis si ibalutken ku takal Jesus. Uis e igulung serap i bas kain putih e nari. Jenari bengket pe teman Petrus si leben seh ndai. Kenca idahna tek ia. Tapi amin bage gia, lenga denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus la banci lang keke i bas si mate nari. Kata Tuhan. Pujin man bandu, o Kristus. Senina ras turang, Jesus enggo keke. Kekeken Jesus erbahanca kalak si erkiniteken nginget kai si enggo ibahan Jesus mbarenda. Emkapken ngajar ras pepalem kalak sakit. Kekeken e labo saja sada rusia si nirayaken i bas liturgi. Kekeken e tuhu-tuhu pegeluhken kiniteken. Bangsa Jahudi erpenggejap maka kalak e me kap bangsa pilihen Dibata. Si niangka kalak e maka umat pilihen e sikerajangenna saja kap. Lupa ia kerna pendilonna e me kap mabai kalak si deban gelah nandai Dibata. Turi-turin si nipeseh Rasul Petrus nandangi puang lima Kornelius alu tangkas ngatakensa maka Dibata labo milih-milihi jelma. Dibata ngalo-ngalo kerina kalak arah bangsa kai pe si nggit reh dingen ndaramisa, bage ka pe Kornelius, sekalak si meluat. Rusia pengalo-ngalo Dibata nandangi kerina jelma e teridah i bas diri Jesus jine. Jesus si reh ku doni enda ngelakoken dahin keselamaten guna mpesikap ukur jelma segelahna metunggung i lebe-lebe Dibata. Arah kematenNa i kayu persilang ras kekekenNa arah kalak si mate, Jesus enggo mpesikap dalan keselamaten nandangi kerina jelma arah kerina bangsa. Petrus, bage sekalak Jahudi, erlajar guna kai si ngolangi hubungen kerna la sada suku dingen ngaloken Kornelius, kalak si meluat ndai, jadi teman jelma si nikelengi Dibata. Janah ieteh Petrus maka pendilon ngikutken Jesus e me guna mpembar keselamaten nandangi kerina jelma. Ngukurken kerna si enda, maka ninta kita si labo kalak Jahudi seri bage Kornelius kalak meluat ndai. Patutlah kita ngataken bujur, sebab arah pendahin Kristus nge maka banci kita reh ku Dibata dingen patut ikataken jadi umatNa. Dahinta genduari, e me kap, mpebelang pemere Dibata e nandangi kerina jelma si erbage-bage suku, bahasa, cakap, ras perkundulna i bas si nterem. Erta-erta si ni Surga e me kap erta-erta si niperluken i bas kegeluhenta i doni enda. Bicara sieteh maka tendinta nggeluh lalap dingen bas sada paksa pagi arus sipertanggungjawabken geluhta i lebe-lebe Dibata, maka arah pemetehta kerna si e tentu erbahanca caranta nggeluh, perdalanta, perbahanenta, pengerananta, ras perukurenta. Nina Paulus, perban kita enggo ipekeke rembak Kristus, maka kita arus ngukurken kerna erta-erta si ni Surga. Kita enggo ipersada ras Kristus arah kematenNa. E maka perukuren ras geluhta arus sue ras perukuren ras peraten Kristus. I jenda teridah, kita mpesikap geluhta bagi Kristus. Geluhta guna erbanca Dibata ermeriah ukur, dingen ndalinken peratenNa saja, e me kap kerna si mehuli dingen si meherga. Mpesikap dirinta jine ras Kristus enda arus teridah i bas perubahen geluhta, e me perbahan geluh i doni enda nari. Kerina perbahanen biak-biak kejelman si erbahanca reh Dibata merawa, ras kerina biak-biak dosa si la mehuli idahiken si ngikutken Jesus. Jadi nggeluh si mbaru kerna pertendin si lalap ipelimbarui segelahna sue ras peraten ras rupa Dibata si teridah. Doni si genduari enda nuduhken reh buena kinijilen doni si erbahanca labo reh teguhna kinitekenta. Anak Dibata arus lalap ndalinken persadana ras Kristus, alu lalap ertoto dingen ngoge Pustaka Si Badia. Kegeluhenta pe arus nge lalap siperubahi alu nulak dahin si la mehuli, dingen gancihisa alu perbahanen si mehuli si ngena ate Dibata. Senina ras turang, adi labo arah pemere kiniteken, labo banci siangka erti kekeken Kristus. Banci siidah ras melala sibegi kerna kekeken Kristus. Banci jadi lit nge pemetehta kerna kekeken Kristus, tapi banci jadi bene i bas sada paksa perban penggejapen si la bage ukur. Amin gia latih kita erdahin guna ndatken kerina sura-suranta, kerina pendahinta kurang nge siakap adina labo kita tuhu-tuhu tek nandangi kekeken Kristus. Adi tuhu-tuhu kin kita tek, si mpembar nge kerina kerna kai si teh dingen si teki kita. Tentu labo lit kiniteken si ntagangi lalap, tapi arus teridah arah kesaksin kegeluhenta. Kekeken Kristus teridah mabai perubahen si mbaru i bas inganta tading. Kiniseran ras kematen lanai bo sada kebiaren, janah si erbahanca bene kinitekenta perban gegeh kekeken Kristus. Kematen lanai bo ceda ate, pendungi kerinana, tapi bena-bena kegeluhen si mbaru. Dahinta genduari e me kap ercakap kerna Kristus si keke, ngukurken antusen kerna kekeken, ndalinken cara nggeluh si mbaru, ras kai si niayaki kita, e me erpengarapen amin gia lit perbeben, ertutus ate amin gia latih, setia amin gia melala si ngolangi ras si erbahanca ukurta monce-once. Kekeken Tuhan mpekeke kita arah kerina dosa ras kematen nari, janah pe nggeluh i bas kinijeran dingen lalap mpelimbarui dirinta. Rasul Petrus ras Johanes ngenehen dingen tek kerna kekeken Jesus. Bas paksa Maria Magdalena ngatakenca maka Jesus lanai bo bas kuburen, janahna pe Ia enggo ilegi kalak, itangko kalak. Maka murid si dua kalak e mis kiam ku kuburen guna ngenehen kejadin e. Dung kenca idahna, maka ia tek. Tapi Maria Magdalena si enggo ngidah kuburen e kosong, tapi labo tek. Ia erceda ate, janahna pe ngandong, dingen kiam ndahi ajar-ajar, sebab ia langa tek. Nterem kalak si banci erpengidah alu matana jine, tapi perukurenna la talang, si erbahanca ia la tek. Amin gia enggo inehen alu matana, tapi la ka bo ia tek. Si ertina la ingetna kerna keken si enggo ituriken Jesus mbarenda. Amin bage gia, lit kam kalak si la erpengidah, tapi banci tek. Kristus keke dingen naluken kerina kejahaten ras kematen. Ia me si enggo menang i bas kematen nari. Ia me si perlebe keke arah kematen nari. Ia ipekeke perban Ia setia ras erpengue nandangi peraten Dibata ras erkeleng ate nandangi kita jelma. Seri ras kita, kita pe ipekeke bicara kita setia ras erpengue nandangi Dibata ras mediate nandangi jelma. E maka, kekeken Kristus e mereken jaminen kekekenta kap. Senina ras turang, sebagai pengikut Jesus, kita ngenehen maka Paskah e me lakon si mbelinna kal i bas liturgi Gereja Katolik. Kerina perayan si deban e ndat ertina i bas kiniteken kerna Paskah Kristus. La banci situriken alu sikap kinitekenta, adi labo siangka kerna kekeken Kristus. Man banta si erjuang ras erdahin alu tutus i bas geluhta, kiniteken kerna Kristus jadi gegeh janah mpegiah pusuhta. Amin gia kita labo iergai kalak kal, kurang ialoken, labo ia tek nandangi kita, i bas persadan kinitekenta nandangi Kristus si keke, ndat kita nge gegeh si mbaru, kinipangen njingkangken ahenta i bas dalan geluh, lebih asangken kai si banci ibahan kita genduari. E maka, arah kinipangen si bagenda rupana, njemba kita, segelahna reh majuna ras ermeriah ukur kita, si teridah janah pe si banci idah teman i sekelewetta. Senina ras turang, selamat Paskah. Amin.